Hlíðavallaskóla í Húnavatnshreppi má virða fyrir sér mikilfenglegt veggmálverk Baltasar Samper þar sem hann sviðsetur helstu viðburði Vatnsdæla sögu á mjög svo lifandi hátt. Einhverjum gæti þótt óhugulegt að vera sendur til fundar við skólastjóran þegar kennarastofan við hliðina á afhognu höfuði en aldeilis ekki hérna. Heimafólk stolt af verkinu og það vekur almennt aðdáun gesta. Þetta sko Vatnsdæla er sem sagt málu hér í svo kölluðu fresku af Baltasar listmálara og segir í rauninni frá Vatnsdælu í svona grófum dráttum eða sem sagt helstu söguatriði hennar. Og þetta náttúrulega einstakt verk og hérna mjög fræðandi bæði fyrir þá sem að koma hér sem gestir og nemendur. Já, þetta blasir við þegar maður gengur inn í skólan. Já. Og ég setur alveg gríðalegan svip á hérna já fyrir krakkana líka hvernig líst þeim á þetta. Ég held að það sko sé svona bara þetta venst eins og hvað annað en þetta er náttúrulega kannski ekkert svona þetta er ekkert mjög hugguleg sum myndatriðin í listaverkinu. Það eru bæði hér afhögnir höfuð og nýðstangir og allt þar á milli og bara eins og Íslendingasögurnar eru skilur en hér getur raunni lifa hana svolítið sjónrænt sem náttúrulega mikill kostur fyrir nemendur og þeir náttúrulega á móti þá náttúrulega aflaði sér upplýsinga Vatnsdælu. Já, þið haldið sögunni vel á lífi hérna fyrir krökkunum. Já, við gerum það og við erum náttúrulega svo sem líka með önnur verkefni sem að tengjast Vatnsdælu inn í Vatnsdal og með verkefni sem að reykja af Ingimundi gamla. Og það hefur bara gengið vel en það þyrfti náttúrulega bara meiri peninga og kannski meiri tíma. Já, einmitt. Hverju var ekki til það? Já, það svona, það gerist stundum. Það skortur á honum. Verkið málað árið 1989, styrkt af Listasjóði ríkisins sem hefur það meðal annars að markmiði að skreyta opinberar byggingar með listaverkum. Og ég held bara einstæmi í minnskostu Íslandi að þessi svona stórt og mikið sögulegt sem sagt listaverk í grunnskóla. Já. Nú náttúrulega kennir ýmissa grasa hérna á veggnum. Ég svona aðeins búin að glöggva mig og ég viðurkenni að ég ekki vel að mér í akkurat þessari sögu en ég að fara heim og lesa, það klartmál. Hver svona uppáhalds hérna sögubúturinn þinn hér? Ja, uppáhalds sögubúturinn minn náttúrulega hérna þegar að Ingimundur afhendir sem Snorris konungi sem ísbirnina og það þá fær sem sagt bátana stíganda í staðinn og stíganda röst er síðan sem sagt hér niður við hérna Vatnsdalsá og það þetta finna alla þessa sögubúta sem sagt í landslaginu sem náttúrulega mjög sniðugt og svo náttúrulega svolítið skemmtilegt að Baltasar mála sjálfa sig sem Noregskonung, það svona hóværin uppmáluð. Algjörlega, það var hann að tækifærið. Já, já. En ok, nú veit ég bara ekki, afhenti hann konungi ísbirni, átti hann ísbirni? Já, en sko hann hérna talið hann að við hérna semst fanga þá við Húnavatn sem hér semst vatn neðst í Vatnsdalsánni eða sem að Vatnsdalsáin rennur í og hafi flutt á síðan til Noregs til gjafar og semst að vinna sér inn eitthvað prik hjá Noregskonungi. Það hljóma bara ekki eins og góð gjöf að fá ísbyrni. Það var náttúrulega kannski á þessum tíma, þótti það náttúrulega merkilegt að eiga ísbyrni. Kemur það þannig að segja bjarnmerkriði? Það gæti verið, ég veit það ekki, en ég þekki það ekki. En semst að það er, svo er talið að hann hafi svo sem hérna, drepið birnuna en haldið hún honum, semst yfir veturinn til þess að vegna þess að það var náttúrulega ekki einhvern veginn þurfti hann að verja sjálfan sig og aðra fyrir sem sagt þessu óverga dýri. Er þetta tilbúið hérna að bæta eitthvað við eða? Nei, það stendur til að fæsti þess hérna sem sagt peningar að sjálfsagt úr sveitasjóði að sem sagt að merkja þetta sem sagt sitja á þessu stöpla sem að er að verja verki hér sem sagt upplýsingar sem sagt sögusviði bak við það. Og líka kannski að menn átti sig á hvað þetta er í landslæðinu.
staðsett þetta á korti. Já, þess vegna sko. En við erum með það svolítið, settum upp sem sagt þrívita kort sem sagt í við Ólafslund við Vatnsdal sem að er sem sagt lýsir þessum sögustaðin svolítið vel inn á kortinu sem sagt út að geta fundið þetta allt sko. En eins og hótelgestir hérna erlendir á sumrin, hvað finnst þeim þetta? Þeim finnst þetta náttúrulega algjörlega geggjað. Þetta er náttúrulega bara list í þeirra augum, skilurðu. Og svo náttúrulega þeir sem að koma úr þessu umhverfi, sagnfræðingarnir eða fornleifafræðingar eða einhverjir skilurðu sem eru á þessum söguslóðum hér, koma kannski úr Sturlunga tímabilinu úr Skagafirði og koma svo hér kannski án í Landnámu. Að þeir náttúrulega finnst þetta algjörlega frábært að geta einhvernig rakið söguna með sjálfum sér sko, hér á vegnum. Sko. En heldur að útlendingunum finnist ekki sko, súrrealist þegar þeim er sagt að þetta sé allt sanna sögur? Jú, sumum finnst það sjálfsagt sko, sérstaklega það sem er hér upp á vegg sko, að haldir á haus og ert búin að sko, höggva af raskinnar af mönnum og ert með nýðstöng hér með hérna, sem sagt, trosshaus og svona, jú, sjálfsagt er það. Þau snúðu bara getur við að hlaupa burtu? Nei, ekki, gefur það nú gerst enda, en maður veit aldrei hvernig að það gerist. Nei.